Vunau na sere oqo. Mercy rewrote my life. Loloma ga ni Kalou, tabagone, na veisautaka nomu bula. Mercy rewrote my life. Ke o biliraki tiko, loloma ni Kalou na Mercy rewrote my life. I could have fallen, my soul cast down, but mercy rewrote my life. Tabagone. Come on, choir. Loloma ni Kalou. Mercy rewrote my life. Eda bula ga ena loloma ni Kalou, ena veisautaki iko. Thank you, Jesus. Mercy rewrote my life. I could have fallen, my soul cast down, but mercy rewrote my life. Ke cati iko na bua, e lomani iko na Kalou. The Bible says, Tabagone. When you read in John chapter 8, there's a beautiful story of a woman who was caught in adultery. The Bible tells us that the Pharisees and the scribes, abaFarisi nababhali, they took this lady. She was caught in the act of adultery. You can imagine how she looked. The Bible says they pulled this lady, they pulled it to Jesus, and Jesus was there. They said to him, "Preacher, teacher, this woman was caught in the act of adultery." Simbabokojeni. According to the laws of Moses, we were taught when somebody, umuntu ebebanjwe enza lokhu, this person must be stoned. And they said to Jesus, "What do you say?" The Bible says Jesus, softly, he stooped down. With his finger, he wrote on the ground. And the Bible says he stood up and he said, "Onganasono kinina." Anyone without sin, throw in the first stone. And the Bible says he stooped back. Waguqa ngamadolo, wabhala futhi phansi. And the Bible says, one by one, from the old to the least, they left. And the woman was left there by herself. She was standing there. I'm sure in her mind, she did not know what Jesus was thinking. The Bible tells me Jesus looked at her and said, "Lady, where are your accusers now? All of them vanished." Now it was Jesus and the lady. There's a time when you need to move people away. It is you and him only. Hallelujah. There's a time when you need to forget every person you know. When you face him face to face. And Jesus looked at her. "Where are your accusers now?" I can imagine that the love, the compassion, the mercy, the grace in his heart. the lady said, "No one." And Jesus looked at her and he said, "I do not condemn you either. Go home and sin no more." Hallelujah! Listen, I don't care what you've been doing, but the mercy of Jesus Christ is able to pull you up, listen, from the dungeon of sin, from the pit of sin. He can just pick you up. It doesn't matter what you've done. He is faithful and He is just. And tonight, we want to say to each and every one of you, all you have to do is to stretch out your hand and say, "Jesus, I avail myself to you. Forgive me all the things I've done." His mercy is able to save you tonight. Come on, singers. Na loloma ni Kalou e rawa ni vakabulai koya na bogi nikua. Mercy. Tabagone, veisautaka nomu bula. Na loloma ni Kalou. I could have fallen, my soul cast down. But mercy, but mercy said no. Rewrote my Na loloma ni Kalou. Tabagone, vakarautaka nomu bula. O kila ni lomani iko tiko na Kalou na bogi nikua. Isa, tabagone. Kua ni vakawalena na loloma ni Kalou vei iko. Curuma tiko beka e dua na butobuto, butoleka. Isa, tabagone. Rogoca tiko na domo ni Turaga. Koya rawa ni sereki iko ena bogi edaidai. Kua ni o wele, tabagone. Sa nomu iyau sara ga oqo mo lako mai kina. Haleluya. Ciqoma na ilakolako nikua, tabagone. Vakayagataka na iyau ya ni o sa o iko sara ga, tabagone. Lomani iko na Kalou. Lomani iko na Kalou. Dua na sere au taleitaka tiko me ratou laga tale mada na masu ga, da laga vata kece. Da tucake mada. Tabagone, vakarautaki iko. E vica ga na miniti. Soli vei au e vica ga na miniti. Meu tukuna ga na vosa ni Kalou oqo, au sureti tiko ena bogi nikua. Sa ka talei na nomuni loloma. Tucake vata kei au. Tucake tabagone. Dabe toka ga o keda na qase, dabe toka ga o keda na qase. Au vinakata ga na itabagone me tucake ena bogi nikua. Tucake. Keda na qase da dabe toka ga. Tucake ga na qase. Na itabagone. Tucake. Tucake ga na itabagone, laga mai. Vakadeitaka ni ka talei na loloma ni Kalou vei iko. Solia ga vei au 3 na miniti, 3 na miniti meu vunau kina. Na itukutuku cecere duadua me rogoca na tamata. Ni lomani keda na Kalou. Tabagone, au bolei keda tiko na bogi nikua. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Laga mai, laga mai. Vanua cava o tiko kina ena bogi oqo? Ke o tiko, ke o mateni tiko, laga mai vata kei keimami. Ke o kana maruana tiko, laga mai. Ke o soso yaqona tiko, laga mai. Laga mai na bogi nikua, sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Veisiga veibogi, au vakila nomuni loloma. Bogi sara ga nikua. Na nomu bula toka qori, na ka cakava tiko qori, qori na loloma ni Kalou. Na loloma sara ga ni Kalou e lako tiko kina nomu icegu qori. Isa, e lomani iko tiko na Kalou, tabagone. Na nomuni lewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma. E uasivita na veika kece. Uasivi mai na ka kece ga na loloma ni Kalou. Loloma. E vuabale nomu Turaga Jisu. E talei. Sa ka talei. E talei na nomuni loloma. Ia Turaga. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Tabagone, au via tukuna tiko ga vei iko na yakavi nikua ni lomani iko tiko na Kalou. Au lakova tiko mai e dua e vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Mo kila, nomu vakayagataka sara tiko ga qori, e lomani iko tiko na Kalou. Baleta na cava? Kena ivakadinadina oqo, na icegu ni bula tiko qori, qori na loloma ni Kalou. Cava na itovo o cakava tiko ena mata ni Kalou ena veisiga? E lomani iko tiko na Kalou. Me yacova mai na gauna oqo, ena lomani iko tiko ga. Nomuni loloma. Nomuni loloma. E uasivi nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na Joni 8:36. Kevaka ena sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Na tiki ni Vola Tabu oqo e kau mai ena italanoa ya. Koya e maketaki tiko oqo. Na marama oqo na kena lawa vei ira na Jiu me vakaviriki ena vatu. Baleta ni kune ni dautagane tiko o koya. Ia, o Jisu ena nona loloma. Dina ga ni tu na lawa me vakamatei, na loloma nei Jisu e cecere cake. Tabagone, kevaka eda cakava tiko e dua na ka e veicoqacoqa kei na lawa, na loloma i Jisu e uasivi cake mai na veika kece ya. E lomani iko tiko o Jisu, au via mai tukuna ga vei iko ena yakavi nikua. Ni lomani iko o Jisu. Ya na vuna keitou tiko kina oqo, me mai tarai, kacivi na nomu bula ena yakavi nikua. Joni 3:16, sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou me cava? Solia kina na Luvena e dua bau ga, ka vakatubura me kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawa mudu. Taura tale mo dabedabe, taura tale mo dabedabe. Kila na cava na loloma oqo? Na loloma oqo e cava na kena levu? Rauti vuravura taucoko. Vuravura, ke sa vuravura, o wili kina iko na itabagone. Iko wili kina iko. Na loloma ni Kalou oqo. Kena karua, vakacava na kena ivakadinadina, kena ivakadinadina ni loloma oqo, sa solia na Luvena e dua bau ga, e solia na Luvena e dua bau ga me cava? Me mai mate e Kalivari na kauveilatai. Kila na kauveilatai? Ni ko raica na kauveilatai, mo raica kina ni au sa tamata ivalavala ca. Au sa tamata ivalavala ca, ni ko sa raica na kauveilatai. Kena karua, kena karua, e rawa ni bokoci nomu ivalavala ca ni ko raica na kauveilatai. Kena katolu, rawa ni o vakabulai ni ko raica na kauveilatai. Ya na vanua e yaco kina o Jisu Karisito. Ligana, lauvako, lauvako na ligana, me via dusia. Sa vakasavasavataki oti na ligamu, cauravou, goneyalewa, kevaka e leqa tiko na liga qori, ke dau vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, kevaka, rogoca, kevaka o dau tea tiko na maruana, sa vakasavasavataki oti qori mai Kalivari. 2000 na yabaki sa oti. Qai o cakava tiko na ivalavala ca nikua, sa cakava oti o koya na veivakasavasavataki ena vica na udolu sa oti. Na yavana, sa lauvako tale ga na yavana. Sa vakasavasavataki oti na veivanua o vakalakova tiko qori, dau lako vuni kina mo lai vakayacora na ivalavala ca, sa vakasavasavataki oti na yava qori. Qavokavoka, vakasama, na vakanananu, na tuvatuvaka eda dau cakava, ni rogoca, kevaka e mani tuvatuvaka e ca, e sega ni dodonu, e butobuto, rogoca, sa vakaisala oti o Jisu ena isala wa vakavotona, sa liviraki oti kina na dra, sa vakasavasavataki oti na qavokavoka qori. Bera ga ni o veivutuni nikua, sa ciqomi iko o koya, baleta sa vakasavasavataki oti. Nomu tuvatuvaka, na veika kece oya, sa sereki oti. Na gusu, dau kana tavako, kana maruana, gunu yaqona ni vavalagi, lako mai kina na vosa ca, sa gunuva oti o koya na waiwiwi. Oti. Sa vakasavasavataki oti na gusu qori. Ciqoma ga ena yakavi nikua, tabagone. Ciqoma, sa lomani iko vakalevu na Kalou. Sa cakava oti tu, qai o caka ivalavala ca nikua. Sa boko oti tu ena vica na yabaki sa oti, ke o vakatusai iko nikua. Sa yalodina o koya, yalododonu me bokoca na noda ivalavala ca. Vakasavasavataki keda mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 9. Sa cakava oti o Jisu na veika kece oya. Kana maruana tiko na gusu qori, sa cakava oti o koya na veivakasavasavataki. Na moto e sarisarina, na moto, na moto e sarisarina. Na uto qori, na yalo qori, sa vakasavasavataka oti o koya na kena ivalavala ca. Sa livi mai kina, lako mai kina na dra kei na wai, sa vakasavasavataki oti. Kena ibalebale o keda eda sa galala. Sa rauta, e tukuna vei keda na iVola Tabu ena imatai ni Korinica, kena wase 6, na tikina e 19, 20, e vakaivai? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Koya sa curumi kemudou. Koya dou sa rawata mai vua na Kalou. Dou sa sega ni nomudou. Tabagone, na bula qori, na yago qori, o vakayagataka tiko na ivalavala ca, e sega tiko ni nomu. Baleta cava? E tukuna na iVola Tabu ena tikina 20, dou sa voli ena ivoli. Sa da voli oti tu o keda. Voli oti ena ivoli. Voli ena cava? Tukuna o Pita, na imatai ni Pita wase 1, tikina e 18, 19. Dou sa sega ni voli ena ka e caca wale, siliva se na koula, ena dra tale ga i Jisu Karisito. Tabagone, o iko sa voli ena dua na ivoli saulevu. Saulevu duadua. Voli ena dra i Jisu. That precious blood of Jesus that was shed on the cross, he bought you already. Sa voli iko oti. Qai tukuna na iVolatabu, dou sa sega ni nomudou. Dou vakarokorokotaka na yagomudou, na Kalou ena yagomudou. Au sa sureti kemuni. Na loloma ni Kalou. Nomu icegu sara ga. Nomu bula sara ga e tiko qori. Qori sara ga na loloma ni Kalou vei iko. Rawa ni ko vakaio, dolava na yalomu vei Jisu na bogi nikua. Rawa. Veitalia. Nomu high tiko na marijuana se cava. Vakavesi, vakacirikota, you come as you are tonight. Come as you are to Jesus. Come, mai, tabagone. You come. Mai, tabagone. Mai. Sega ni via kila o Jisu nomu isulusulu se mataqali draki cava o donumaka tu qo. You come. Come. Ke o vesu tiko na ca, mai. Lako mai vei Jisu. Sa kaci o koya, mai. Mai gaunisala, lako mai loma, lako mai loma, lako mai loma. Rawa ni raici iko beka o na bua e dusi iko, ia o Jisu sega. He wants to embrace you tonight. You come. You come. Come to Jesus. Mai tabagone. Lako mai. Lako mai. Bogi ni veisereki vei keda na bogi nikua. Mo sereki, mo na sereki ena bogi edaidai. Mo na sereki. Galala na yalomu, dolava ena loloma levu ni Kalou. Rai vei Jisu, rai tiko vei Jisu. Jisu e kilai keda vakamatailalai. Sa tiri oti nona dra me baleti keda. Eda lomani koya ni sa taumada na nona loloma ki vei keda. Eda qai mai lomani koya oqo, koya sa lomani keda. Ena rarawa kei na vutugu, kalakuita, vakalialiai. Ena vukumu, ena vukumu, ena vukumu, tabagone, ena yakavi nikua. Lako mai vei Jisu, mai. Dua e vakarogo tiko mai vale. Dua e vakarogo tiko mai vale. Rogoca tiko na domo ni kaci. Sega ni tabu mo solia nomu bula ena bogi nikua, vanua tiko kina. Vei kemuni na sarasara tiko mai na live stream, sega tale ga ni tabu. Vanua cava o sarasara tiko kina, wherever you are around the globe, please, please surrender your life to Jesus. Commit your life to Jesus. Stop committing your life to sins. Commit your life to Jesus. Come. Come, my brothers and sisters. Come to Jesus. Mai tabagone. Mai tabagone. Dolava, rai vei Jisu. Rai vei Jisu ena bogi nikua. Koya rawa ni vakasavasavataki iko. Kauta tani na flashback. Kauta tani na kaukauwa ni marijuana. E kauta tani na kaukauwa ni valavala ca o Jisu Karisito. Rawa ni sereki iko ena bogi nikua. Mai tabagone. Sega ni sebera vei iko, sebera, sega ni sebera. Wawa tu qo o Jisu. Jesus is waiting for you tonight. Come. Mai. Lako mai vei Jisu. Soli iko ena bogi nikua, tabagone. Solia, solia, solia na yalomu. Solia. Ya na ka cecere duadua me na yacova na tamata me solia nona bula vei Jisu. Dua e mate e sega ni solia nona bula vei Jisu, sa sega ni vakaibalebale nona bula, e sega. Na ka cecere duadua me na donumaka e dua na tamata ena vuravura oqo, nona na vakatulewa me vakaio vei Jisu. Please, youth, don't say no to Jesus. Don't say no. Please say yes. Why? Because he's the only one who shed his blood on the cross. Nobody else. Only Jesus. His precious blood. Please, youths, say yes to Jesus tonight. Oh, tabagone. Kemu ivesu qori ena sereki ena bogi nikua. If the Son sets you free, you'll be free indeed. O na sereki vakaidina ena bogi nikua. Kaukauwa ni marijuana, dauyalewa, dautagane, garogaro ca, sara iyaloyalo ca, bogi nikua o na sereki kina vei Jisu ena bogi edaidai. vei Jisu. Io. Soli iko edai, ni ko soli iko vei Jisu edai. Soli iko vua, ni ko soli iko vei Jisu edai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka, vinaka. Dolava na yalomu ena bogi nikua. Au sa vakatulewa ena bogi qo. Ke o vakila na nomu malumalumu tabagone, Jesus is waiting for you. He's knocking at the door of your heart. Please open the door to Jesus. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa tamata ivalavala ca. Lako mai vei Jisu. Sa vinaka. Gauna ni veisereki, gauna ni veisereki, gauna ni veisereki. Kua ni veisereki, gauna ni veisereki. Kua ni o madua. Ni se bera ni ca nomu qavokavoka, tukuna vakadodonu. Bogi nikua. Au vinakata la me tadola na yalomu, mo vakatakila. Yes. O yau oqo, au dau vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. O ira na veiyavusa eso, na veivanua eso sa ra vakaio mai. Dua ya. Bobo. Bobo kece tabagone, kua ni o raica e dua, kua ni o raica e dua, kua ni o raica e dua. Bobo. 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 Sega ni dua e raici iko. Iko ga, Jisu. Vinakata la me tadola na yalomu, vakaraitaka na ligamu. Ke dua o iko dau vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki, o via sereki ena bogi nikua. Ni oti oqo au na masulaki iko. Laveta ligamu, laveta ligamu. Vakaraitaka ga ni sa tadola na yalomu, vakadinadinataka o dau vakayagataki marijuana. Kemuni na gone qo ni dau vakayagataki marijuana. Biuta ligamu. Biuta. Mai. Biuta ligamu. Kemudou kece qo dau vakayagataki marijuana. Koya dau vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Lave ligamu, lave. O iko dau vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Kemuni rogoca tiko na ka e lako tiko qo. Lave, bobo, bobo. Lave, lave mai muri qori. De qai bera vei iko, qai sa lai ca nomu qavokavoka, o na sega ni kila ni o sa off. Bogi nikua. O iko dau vakayagataki marijuana o iko? E? E? Lave, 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 lave. Vinaka. Okay, mai, biuta sobu, biuta sobu. Vakasausau kea, vakasausau kea. Qo na ka dredre. E rawata ga na vosa ni Kalou, emeni? Biuta sobu, biuta sobu, biuta sobu, biuta sobu. Rogoci au, o iko vunitaka tiko, qarauna. Ke o sa sega ni, o sa calata na bogi nikua, qarauna na vanua o na lai tini kina. Kena bogi ga nikua. Okay. Bobo, bobo, bobo. Tiko i ke dua dau sara yaloyalo ni veiyacovi, pornography. It's a sin. It's a sin. Valavala ca qori. Sega ni entertainment. Globalization e tukuna tiko mai, it's an entertainment. No. It's a sin. Watching pornography. Okay. Dua sa dau lako tiko na apps ya. Tiko i ke o koya. Na ligamu sa lako tiko ya. You are committing sin. Okay, laveta ligamu, mo rawa ni sereki ena bogi nikua. Lave, lave. Stop doing it. Lave, lave, na tiko i ke. Sa vakamaruana, sa tu qo na network, na tiko i ke. Sega ni rawa ni dua e sega, sega ni rawa ni sega, na tiko, tiko. Qarauna ga, dua na qai lai sotavi, bukete dole. Kucu, ya na ka na lai vuataka mai, ke o sa sega ni open up ena bogi nikua. Lave, sa lave tiko mai ya eso, lave, lave, tabagone, e qarauna tiko. Dia o sa na qai calata na bogi nikua na veisereki. Veisereki na bogi, sa vinaka. Ciqoma ena bogi nikua na veisereki ni Jisu, sa lelevu sara. E sa sereki oti sara, e galala sara ga na yalodra, e galala sara ga na nodra bula, na kena gagadre, sa ra cata sara ga, ra cata. Vinaka. Kemuni saka na Kalou levu Tamai keimami. Sa tu meu kena tamata ena bogi nikua. Noqu masulaki ira na gone qo me ra sereki mai na ivesu ni tevoro. Sa ivesu ga ni tevoro. Sa cakacaka ga ni vu ni ca o Setani. Kemuni saka na neimami Kalou, sa masu edaidai me kaliraki laivi na ligana na tevoro mai na nodra bula. Koya sa vesuki ira, kemuni o ni sa yalataka, kevaka ena sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Ni sa yalataka vei keimami, keimami sa ciqoma ena yakavi nikua. Ni yakavi nikua oqo ena yaco kina na veisereki vei ira kece era sa laveta na ligadra nikua. Sa na kau tani na kena garogaro ca, kena gagadre ca, na kena vakanananu ca kece ga. Ena yaca i Jisu, biuta na gone qori. Lako tani. O iko na yalo cala, vakasaga tiko na nona bula, lako tani ena yaca i Jisu ena bogi nikua. Biuta na gone qori. Lako. Sega ni dua na nomudou dodonu mo tiko i keri. Kemuni sa neimami Kalou levu, Tamai keimami vakalomalagi, sa masulaki ira ena bogi nikua. Au sa vakabauta na dra i Jisu sa drodro ena bogi edaidai. Drodrova na nodra bula mai buredeladra ki na qeteqete ni yavadra. Vakasavasavataka na ua, na veiciko, na sui, na kena isema. Sereki vakadua na ka kece e vesuka tu na nodra bula ena kaukauwa ni butobuto. Sa yali vakadua ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki ena bogi nikua. Keimami sa ciqoma ena vakabauta ena yaca i Jisu, neimami Turaga kei Vakabula. Emeni, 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 emeni. Vinaka. Okay. Laveliga mada o koya sa qai soli bula nikua. Laveliga. Ena tiko i ke levu sara. Sa qai soli bula vakadua nikua. Laveliga, toso sena. Mai, toso sara sena. Toso, toso, toso ra, toso sena. Toso. Koya sa qai soli bula vakadua. Toso. Mai, soli na nona bula vei Jisu. Toso. Lako i sena. Lako, lako sara. Toso. Kemuni na team, ni dau veiqaravi, toso i ke. Mai, toso, toso. Toso raga, koya sa qai vakatulewa vakadua nikua, vakaio vei Jisu me nona Turaga. Siga talei, siga vinaka, siga ni bula, siga nikua. Toso i ke, toso sara, toso sara, toso sara, toso sara. O ira na dau taratara yaca tu mai kea. Lotu cava se lotu cava, sega ni mai kacivi ke mo lako mai vei lotu Wesele, sega. O na volai kea mo lesu tale ki na nomu lotu, vaka au lesu tale nomu lotu. Na yacamu me lai qaravi ena nomu lotu. Ke o papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso yani kina. Na lako ga kea ni sa solia na nomu bula vei Jisu. Qo na ka me kakua ni calata e dua na tamata. Qo ira qo era sa sotava sara nikua. Kemuni sa soli bula oti? Sa soli bula oti kece qo? E? Okay. Rogoca sara. Kemuni sara qo ni vakalala valenilotu tiko ya. Tamata soli bula vei Jisu e sega ni dau segasega ni lotu. Tamata dau lotu. Tamata dau lotu. Sa laurai tiko qo, sa yali vakalevu o keda na itabagone ena valenilotu. Ia raica mada na binibini tamata levu tu qo sa soli bula oti tu vei Jisu. Ni qarauna. Rawa ni da ka lotu Wesele sara tiko ga da lako tale i eli. Lako i eli. Baleta ni da sa sega ni qarava vinaka. Ni lai lotu. Emeni? Emeni, tabagone? Lesu qo, vakavoui nomu bula, lako sara ga i lotu. Lako i lotu. Valenilotu tiko kina, lako i lotu na veigauna kece ni lotu. Sa donu? Kena ikarua, qarauna nomu mobile, qarauna nomu iVolatabu. Qarauna. Sa nomu Facebook vinaka na iVolatabu. Emeni? Emeni? Volatabu nomu Facebook vinaka. Facebook kea, oti ya, qai add friend vei Jisu. Vakacava ya? Bau wananavu ya? Se cava? Add friend vei Jisu. Nomu Facebook account. Na Bible. O, sa wananavu. Sa donu? How much time do you spend with your mobile? How much time do you spend with your Bible? Taro ya. Na vanua sara e tiko kina na yalomu, tiko kina o rau qo. Se o kabi ke, mobile, se ke. Au nuitaka, qarauna, qarauna. Jisu e voleka tiko ni lesu mai. Kua ni o veivakadinadina ni parofisai o iko. Sa vinaka, Vola Tabu. Kena ikatolu, masu, lolo. Cava? Masu, lolo, sa, lolo, so na gone sa vakajijitaka vei au. I talatala, sa dua na ka vinaka na lolo lako tiko qo. Sa vakajijitaka, io. Kilai Waisale Serevi? Waisale Serevi? Ko na 2025, ko ratou winitaka mai kina, 20, ko ratou winitaka mai kina na Melrose. A? Waisale Serevi. O koya e talo vei au, talatala, au lolo tu ga, au lolo tu ga. Au lolo tu, au qito tu ya, Hong Kong. Talatala, matou lolo tamata ya. Sega ni vakasitivikiti, sega ni dua na nona ka ni vuli. Sitivikiti ga ni Sunday school e tu vua. Ia dau lolo, masu. Ragone, e cava? Lolo, masu. Ke sa dua na ka e tao ena nomuni ka ni vuli, lolo, masu. Ke dua na nomu lesoni malumalumu, lolo, masu. Sa donu. Kena iotioti. Lako, lai gone tovo vinaka. Cava? Lai tovo vinaka sara. Gone vinaka, talairawarawa, vakarorogo. Baleta mo vakaraitaka, o yau sa soli bula vei Jisu. Au sa na gone dau vakarorogo, au gone dau talairawarawa. Stop committing sin. Say no to all sins. Sa donu? Tamata sa soli bula, sa galala o koya mai na caka na ivalavala ca. Au sa nuitaka ni sa na matata ya vei kemuni. Lako, lesu, era sa na wawa tu na qase, era via raica e vakacava o koya oqo. Nona sa soli bula oqo, sa dina, nona sa vakavoui nona bula. Lesu, lesu, vakadeitaki iko. kaukauwa ni Yalo Tabu ena tara nomu bula, veisautaka nomu bula ena bogi nikua. Sa vinaka, lululu ga vei koya tiko, sa mo bless-taki koya, drau lesu yani. Lululu. Lesu. Lesu. Okay, gonevuli. Koya gonevuli. Via masulaki qai tosotaka mai, e? Koya gonevuli. Koya gonevuli. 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 Via masulaki, tu i keri, tu i keri, tu ga i keri, tu ga i keri, tu ga i keri. Koya ga e gonevuli. Suka yani o koya sa sega ni, sa cegu na vuli. Suka yani, cauravou, goneyalewa. Toso mai o koya na vuli. E so na kindergarten, lako mai na se o ta, kauti koya mai, kua ni biuti koya duadua mai. Kua ni oso, kua ni oso, kua ni oso, kua ni oso, vio keri vale. Kua ni oso, veiosoti, kua ni veiosoti. Kua ni veiosoti. E muri, muri ya, muri ya, galala tu, ni toso yani muri o kemuni na qase qori. Toso yani. Tu sa mai veiusuusu tale ke. Tolo, au sa via masu. Au sa via masu. Toso, toso, toso yani. Qori, qori, me galala. Sani. Okay, set. Set. Tu vakadua, tu vakadua, tu vakadua, tu vakadua. Tu vakadua meu masu. Tu vakadua, tu vakadua. Kemudou qo e cava? Dou curu mai ke se dou tiko yani sana? Sa mai, sa mai, sa mai, sa mai. Sa mai, qori, qori, tiko mai keri. Sa mai sana qori. Soso vale tiko na yacana. Lako tiko ga keri, lako tiko ga na vola yaca, kua ni leqataka mai sana qo. Sega ni lekaleka liga i Jiova me dredre ni yale veivakabulai, dou tale ga ni keri, dou tiko yani keri me qaravi kemudou. Okay. O yau na yaco tale ga ni vei iko i muri qori. Kece qo ena masulaki. Sega ni dua e sega. Sega ni dua e sega. A donu? A donu? Okay. Okay. Vitu liga, taura na liga i koya tiko e yasamu, tarai koya, tarai koya. Tara ga e liga i koya tiko e yasamu. Okay. Bobo, bobo, bobo. Ko sa oti mai keri, toso i sana qo. Bobo, bobo, bobo. Sosarai tiko ga, sosarai tiko ga, sosarai tiko ga. Bobo, bobo, bobo ragone. Bobo. Vakabauta, koya sa lailai vua na vuku me kerea. Vua na Kalou, sega vua na veivakadirideini, ena solia dina ga na Jemesa 1:5. Kerea, koya mai caka qo. Dolava tiko na yalomu, vakabauta na Turaga, koya ena veisautaka nomu bula. Au masu. Kemuni sa neimami Kalou levu, Tamai keimami, Jiova na levu ga, na Kalou vuku, na Kalou na qasenivuli levu. Keimami sa cabe yani vei kemuni ena yakavi nikua. Nodra qaravi tiko mai na veiyavusa, na veivanua duidui eso, o ira na neimami itabagone. Keimami sa vakadinadinataka ni ra sa liu na vulagi. Keimami sa tu sara i muri na ka vakavuli. Na dropout sa levu ga na iTaukei. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaki ira kina sa tiko oqo. Ni yalovinaka, ni vakayacora mada e dua na veivakavoui levu na ka ni vuli ni lotu ni iTaukei. Keimami kaya ni keimami lotu vaKarisito, ni Kalou vuku, ni kila na ka kece ga. Ia vaka keimami sa raica tiko nikua, keimami sa bera vakalevu, sa druka vakalevu, levu ga e biu voli dole. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaki ira kina nikua ena vuku ni nodra bula na luvei keimami vakavuli. Turaga neimami Kalou, sa tagutuva nikua, au cudruva na yalo sa vakawelei ira, na yalo ni wele kei na yalo ni veimurimuri. E vakacaca na nodra vuli na gone, e vakavure vei ira na wandering mind and sleepy eyes. E loma ni koronivuli na sega kina na vakarorogo, sa sega ni ra ciqoma rawa kina me kasa na ka era vakavulici kina. Turaga neimami Kalou, sa lai yacova na gauna me sa kilai, sa sega ni ra wili vola rawa o ira na gone, year 10, year 11, year 12. Sa berabera vakalevu na kawa iTaukei. Kemuni sa na Kalou, na Kalou tu vei kemuni na vuku, au sa mai kerea vei kemuni me sobuti ira oqo na isolisoli me dua na yabaki cavuisausau vakavuli. Na yabaki oqo ni keimami sa vakararavi yani vei kemuni ena bogi nikua. Au sa kerea ni yalovinaka, ni vakaitovotaki ira na yalomatua, me ra ni vakadigidigitaka kina vakavinaka na vakadodonu, na vanua me ra tiko kina, ka me ra cakava, me kakua kina na veimurimuri ena ilawalawa ca. Me ra yalomatua mai, sa sivia na neimami yalowai na kawa iTaukei. Isa Turaga, au kerea ni lumuti ira oqo me ra sa yalomatua mai ena yakavi nikua. Nodra ka vakavuli au sa kerekere, ni yalovinaka na Kalou, ni solia vei ira na vuku, na kila ka kei na lomakasa, me kasa vei ira na veika era vakavulici kina. Au masuti kemuni na Kalou, au tagicaki ira na kawa iTaukei. Ni lomani keimami, ni lomani keimami na Kalou, na ivesu, na ivau, So tale ga na generational curse dau tarai ira tu na gone qo, na vosa kaukauwa e dau vakacacana na nodra ka ni vuli. Sa muduki, tagutuvi, vakasavasavataki me ra sereki, me sa lako ena bogi nikua. E so na ilawalawa, o ira na ilawalawa gone e lotu vaKarisito, sereki ka galala na nodra ka ni vuli. Sa serau mai vei subjects era malumalumu kina. Au masu ena yaca i Jisu ni sa na soli vei ira na vuku me ra laveti kina nodra ivakatagedegede, nodra veitarogitaka na veilesoni eso. Dau tu eso na ivesu sa kerekere ena yaca i Jisu nikua me sa muduki laivi. Au sa mai masulaki ira na gone qo ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Vakabauta. Vakabauta na noda Kalou qo e dau cakacaka mana. Ko ira ni veisereki, veivakagalalataki ira na gone. Vakabauta, vakabauta na Turaga qo. Lako, lai masuti koya tiko. Nomu veitarogi year 12, year 13, veimataga veitarogi. Vakabauta, yabaki qo na cavu isausau kina. O ciqoma wale ga na bogi nikua ena vakabauta. Yabaki qo ena cavu isausau nomu vuli. Emeni? Emeni? Okay. Sa donu ya, sa oti. Oti na masu, e? Ni tu, tu, tu. Sere, sere. Au na tabaki kemuni ga yani, ni toso sara. Sa donu? Sa donu? Okay. Ei, ia, mai. Au tevi ke ga, e? Ni qai toso ga sara. Na yaca i Jisu. Sereki. Toso sara. Na yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Sereki qo. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Toso sara. Toso sara. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Muri, muri sara. Yaca i Jisu. Muri. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Toso sara. Yaca i Jisu. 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 Yalo Tabu. Curu mada mai vei au edai. Sa gadrevi kemuni dina tu. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Curu mada mai vei au edai. Sa gadrevi kemuni dina tu. Io Turaga, na dredre ni bula qo Turaga, na noqu Kalou. Sa rauta ga na yalomuni. Sa rauti au na yalomuni. Jisu, e mai liutaki au Jisu, na noqu Jisu, me na yaco rawa yani ki kea. Io Turaga, bula e vakacegu. Na nomuni lumu. Na nomuni lumu. Na nomuni lumu. Me drovi au edai. Sa gadrevi kemuni na tu. Nomuni lumu. Vei na dau vei na dau mai veicolati, vei na tei. Jisu, sara, sara ga qo. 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 Na noqu Jisu, meu na yaco rawa yani ki kea. Io Turaga, bula e vakacegu. Kemudou na timi, ni lako vata mai kei au. Toso mai vata kei au na timi. Toso mai vata kei au. Mai tiko sana qo, sini tiko mai sana qo. Muri au tiko mai. So tale na ka vinaka mai. Sa rui gole lalai. Lako vakamalua. Io Turaga. Dredre ni bula qo Turaga. Na noqu Kalou. Sa rauta ga na yalomuni. Sa rauti. Ai, vei na timi, lako mai, lako mai. Yalomuni. Lako malua. Me mai liutaki au Jisu. Na noqu Jisu. Me na yaco rawa yani ki kea. Io Turaga. Bula e vakacegu. Io Turaga. Dredre ni bula qo Turaga. qai tagi noqu Kalou, noqu bula sa kavoro, ni tarai au tale mada ena. Na Kalou e tomika na veitikina mai na kavoro ni noqu bula edai. Ka meu buli vou tale mada. Na yaloqu sa ivakabula. Na dauveibuli e a kunea na bilo qele e sa kavoro tu. E kauwaitaka sara vakalevu. Qai tomika ka bulia vou tale. Ko i au ga na bilo koya. E sega ni kauwaitaka tu. Au qai tagi noqu Kalou, noqu bula sa kavoro, ni tarai au tale mada edai. Na Kalou e tomika na veitikina mai na kavoro ni noqu bula edai. Ka meu buli vou tale mada. Na yaloqu sa mai vakabula. Na Kalou e tomika na veitikina mai na kavoro ni noqu bula edai. Ka meu buli vou tale mada. Na yaloqu sa mai vakabula. Na yaloqu sa mai vakabula. Na yaloqu sa mai vakabula. Era so na qase, so na qase e lako i kea. Ena sega ni sa levu tu i kea, sega na dau veimasulaki. Ia, sa na cegu na veimasulaki oqo. Rawa ni so na dauvunau lako tale i kea, veivuke. Na yaca i Jisu. Dregiti tu na ica. ni veivuke yalodina na Yalotabu. Dina davo kena vakatataro levu ni lomaqu. Jisu. Ena qai sauma votu tu na noqu masu. Kedau bibi, kedau bibi, na icolacola. Vakataqara mada ga, vakataqara mada ga vei Jisu. Kedau kumani, kedau kumani, na gileca ni bula. Kaci mada ga vua, kaci mada ga vua, vakatamaqu. Kedau bibi, kedau bibi, na icolacola. Vakataqara mada ga, vakataqara mada ga vei Jisu. Kedau kumani, kedau kumani, na gileca ni bula. Kaci mada ga vua, kaci mada ga vua, vakatamaqu. Sa da vakacegui au, maroroi au, vakadeitaki au, sega tu ni laivi au. O Viti au ka mareqeti au, kina Viti. Na icolacola. Vakataqara mada ga, vakataqara mada ga vei Jisu. Kidau kumai, o kidau kumai, na cagileba ni bula. Kaci mada ga vua, kaci mada ga vua. Vakatamabu. Kaci mada ga vua, kaci mada ga vua. Vakatamabu. Kaci mada ga vua, kaci mada ga vua. Vakatamabu. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau tiko, vakasausau tiko. Da vakabauta ni sa na sereki, sa na galala. E so na ivesu e tu vei ira na gone qo eda sega tu ni kila. Taura rawa, e? Sega tu ni kila ni tu vei ira e so na demon, evil powers. Eda vakavinavinaka kina. So na itabagone tiko mai masulaki. Tiko e so? Tauvimate? Sega. Mai, mai. Sa levu tale na itabagone sa masulaki tiko mai loma ni macawa. Mai. Mai, tabagone, tabagone. Okay, lako. Sereka na kete qori, sereka na kete. Cava dou vakamasuti tiko na kete qori, lako tiko mai. Lako. Toso. Toso. Biuta na kete qori. Lako. Mai. Biuta na kete kena sa sereka. Mai. Biuta na kete qo. Biuta na kete qo. Tolo, qori. Lako tiko mai. Mai. Biuta na kete. Biuta na kete. Tabu ni tiko. Lako tiko. Tolo. Toso. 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 Mai. Lako i tuba. Lako i tuba. Mai. Mai. Kua ni vakamasuti tiko na kete o iko. Tolo. Lako. Lako. Kua ni vakamasuti na kete. Lako. Toso. Toso. Lako. Lako i tuba. Lako i tuba. Lako i tuba. Lako i tuba. Sereka na kete qori, sereka na kete. Sereka na kete qori. Tolo mai. Kua ni vesuka tiko na kete qo. E mudu nikua. Nomu vesuka tiko na kete qo. Mai, tolo. Vavarau tiko na veitarogi, dou kena ivesu tiko i. Tolo. Biuta na kete. Biuta. Mai. Lako mai tuba. Mai Jisu. Mai. Lako tuba. Tolo. Sereka. Lako tani mai. Kua ni vesuka tiko. Kua ni vesuka tiko. Lako tuba. Mai. Mai. Lako tuba. Lako tuba. Lako tuba. Tolo. Lako i tuba. Sereka qori. Sereka qo. Mai. Biuta na kete qo. Mai. Biuta. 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 Lako mai tuba. Tolo. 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 Biuta na kete qo. Tolo. Mai. Mai. Mai, mai, mai tale i tuba. Lako tale mai tuba, iko na mate qori. Lako i tuba. Tolo, tolo. Tolo, biuta na kete. Biuta na yago qori. Biuta na yago, iko na ivesu tiko qori. Tolo, mai qori. Toso, toso. Biuti koya. Biuti koya nikua. Lako tani, qori. Lako, lako tani. Lako tani, lako tani. Biuti koya, biuti koya. Lako, lako i tuba. Tuba, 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 tuba. Tuba, lako. Sereka qo, sereka qo, sereka qo. Lako, tolo, sereki koya, lako, lako. Lako, tolo, sereki koya. Kauta, ai. Au na qai lai draici koya. Au na qai lai draici. Kauta. Lai raici koya, lai raici koya. Okay, okay, lai raici. Na itabagone e masulaki nikua. Mataka, qase. Au sa tukuna vakavica sagavulu, e sega ni dau veisau tale ya. Qase ni mataka. Tabagone nikua. So e sega ni vakaluveni. Koya ga sega ni vakaluveni, vakawati, lako mai. Vinaka oti. A? Sega. Na qase e sega ni vakamasulaki nikua, e sega. Au sa tukuna oti tiko mai. Ni kakua ni vakatovolei au tiko. Au sa tukuna mai na noa, sa tukuna tiko mai ni sega ni masulaki ke dua na qase. Koya ga e tabagone. Sa donu. Vinaka, da sa tu cake. Da vakasausau mada vua na Kalou na yakavi nikua. Mai cava e dua na noda program vinaka. Bogi nikua e dau bogi balavu ga, dau bogi balavu. Ni sa na raica na program e cici tiko kina. Ia e yaga, e mana vakaibalebale. Da vakavinavinaka nomuni vosota toka na itubutubu, na qase ni lotu, vinaka vakalevu. Kemuni na itabagone sa vo tiko qo, e loma ni tikotiko qo. Da vakasausau mada vei ira na noda qase ni ra tiko vata kei keda na yakavi nikua. Da vakasausau, vakasausau, vakasausautaki ira. Vakasausau, vinaka vakalevu kemuni na qase, kei na maroroi tu na lotu. Ni rogoca, ni rogoca, ni rogoca. Ena levu tiko vei ira na itabagone, e yaco tiko vei ira na ka qo. Baleta o ira sega soti ni dau masu o ira. Ni tauri rawa. Ni ra lako tu i koronivuli, ra lesu mai. Jimoni e curu i loma ya. Ena veivanua era tu kina. Keda sa bau masu tiko o keda. Ia na ka au kerea qo, ni masulaki ira vakabibi ena veimataka. Ni ra vakarau lai vuli, me ra ubi ena dra nei Jisu. Koya, me ra qai lako ra sa vakatakilakilataki tu ena dra ya. Baleta sega, a veiyasai Viti, ni rogoca sara vinaka, na veiyasai Viti, sega wale ga i ke, veiyasai Viti kece tu kina na ka qo. O ira na luveda. E bau vinaka toka e Nabua, malumu vinaka toka, e levu ka kaukauwa, ka lavoravora na iloilo ni valenilotu. Ia, da vakavinavinaka tiko ena bogi nikua. Na marama au masulaka ya, ya, e special ga, baleta ga, koya lai lako sara mai Beqa. Me na via lesu tale beka ni mataka, koya a lako mai. Baleta noda veivakalotutaki tu qo, sega ni kilai ga i ke. Ni mataka e so mai Nadi era na tiko i ke. Era mai masulaki tale ga, raici sa mai Nadi. Ia, ya na ka e yaco tiko. Da vakavinavinaka ni da tuva na ituvatuva qo, e tara na Viti, tara na vuravura, era sarava tiko mai. Kila qo sa via, sa 101,000 ra sa saravi keda oti. Da vakavinavinaka kina. Sa bogi levu tiko na vanua, sa balavu, da vakavinavinaka taumada vua na Kalou. Da vakasausau mada vua na Kalou. O iko raica na Kalou ena cava? Draki. Se cava? Da yavavala, yavavala, kila na cava? So na vanua, au qai vunau tu i ke, au sa vunau suasua sara tu ga, baleta ni stage lailai ga. Vunau suasua. Batabata. Na kaukauwa ni uca. So na gauna, cere sara tu ga na valelaca. Cerebu vakadua na valelaca qo. Veitokiyaki, ya na levu na vanua. Ia au dau vakatakilakila vinaka vei au ya. Na uca qo sa saini vinaka sara ga. Da vakasausau tiko, da vakavinavinaka tiko kina na yakavi nikua. Otioti ni sere. Eda sa qaqa, eda sa qaqa. Tu cake, sa lagata vata ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. tiko na italatala ni mataivalu. Talatala ni mataivalu, sureti kemuni. Talatala ni mataivalu tiko. Ena sega ni dua na gauna ena qaqa kina na vu ni ca. Never. Ena sega ni dua na gauna ena qaqa kina o Setani. Never. O ni na qaqa ga na Kalou. Baleta ko ni sa qaqa ni ko ni sa tucake tale mai na mate. Ena delana mai Kalivari ni kaya kina sa oti. Baleta ni ko ni sa vakaotivi vakadua na cakacaka ni neimami vakabulai na tamata. Sega ni ko ni dau cakacaka vakavo. Ena siga nikua, ena loma ni macawa oqo, ko ni sa qaqa tu ga kina na loma ni wasewase oqo e Nabua. Ko ni sa qaqa tu ga, ko ni na sega ni druka rawa na neimami Kalou. Ena ibulubulu sa lala na ibulubulu. Ko ni sa tucake tale mai na mate. Ko ni sa qaqa tiko ga. Ena loma ni macawa oqo, keimami vakadinadinataka tu ga kina na nomuni Kalou kaukauwa, na Kalou mana, na Kalou sau, na Kalou qaqa. Vinaka vakalevu na veiyalo eso era sa lesu ena bogi oqo. Vinaka vakalevu na veibula eso era sa sereki. O ira era vesuki era sa sereki. O ira era mavoa sa vakamavutaki na nodra mavoa. O ira era mate era sa bula. Keimami vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou ena siga nikua. Vakavinavinakataka na nodra bula na iliuliu ni veivakalotutaki. Na itavi levu era qarava, ka vaka kina na timi ni veivakalotutaki na loma ni lotu. Keimami sa vakavinavinaka. Ki vei kemuni, ka vaka kina ko ira na lewe ni wasewase. Tala kina na loma ni vatavata oqo. Na Kalou, ni ra na lesu vakacegu, lesu ena marau, ni sa yaco oti na bula kei na veisereki ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa qai kerea vata na nomuni vakacegu, na vakacegu ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Me sa neimami, me nei Viti edaidai, io me kakua sara ni mudu. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, lululu vua na nomu itokani toka e yasamu, vakavinavinakataka tiko na Kalou, vakavinavinakataka tiko na nona loloma. Dua ga na itukutuku na nomu vakaraitaka rawa yani. Tekivu ena siga Moniti ena macawa mai qo, sa na qaravi tiko kina na follow up. Ko ni sureti tiko kina na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na isolisoli, ena qaravi tiko ga ena loma ni valenilotu qo, mai na veimama ga ni 5 ki na veimama ni 6, kei na follow up taki tiko ga na cakacaka ni veituberi ena veika so sa mai vakayacori oti. Ena veitolu beka na siga na follow up oya, sa na oti oya, eda sa na qai laki qarava oya ni vakatabacakacaka na follow up ni lotu, ni veivakalotutaki eda mai qarava tiko na siga nikua.